Hello guys, norok jotono no lamsogo ani channel o haino hai. So, tamo tabuk hwnkhe chwng ayang nogo thana nai tongo. Hwnkhe norok ano video no paithak jora tei nai tongdi. Yang ready wngjakya kho. Hwnkhe chwng teisa tongwi nuknai bono ri rok kanwi bai. Yango khai ani cherai thuwi tongkha. Khe chwng Khumulwngo hinkhe ani logi ni hinkhe oko momo o chowmein oroni momo thok bwla chowmein saimya thuda thok. Hinkhe agi chama rok hinkhe to thogo hinkhe bono kwchar kha hinkhe bo paina hinwi thangkha hinkhe chwng hinkhe gari o ma tongkha tamni hinba ani cherai thui tongo hinkhe bono tabuk sochakha khe bo glak mane mwtwi pai glak ta tamni hinkhe bo diporo thuliya amoni bagwi tabuk thugra thung hinwi muthurwi tongmani iko. Haikhe no thui tongo bo, tamni hinkhe ayang chwng bwskangni seat o achuk se manliya bo bai kisa kesep laio ta, hinkhe amoni bagwi ungkulugo mama ma achugo ta, hinkhe bo ungkulugo hinkhe comfortable wngjago, bwskango hinkhe kesep bo ta, amoni bagwi achuk thokjakya ta, hinkhe ungkulugo mama bono twio, hinkhe jespan borok chwng kama jaga ungkuluk kama jaga o bui kaphikha khe lori tongo. Hinkhe bui kaphaikha khe obo tamnai ta achuk di hino ta bo tamni hinkhe aram khe thang manglak aboni bagwi hinkhe jesphano achuk kha khe mana khaio bo ta. Hinkhe aboni bagwi no chwng khe to ungkuluk achugo comfortable jaga bo kotor. Chwng mane tini thangya hinwi tongmano. Oko ta phano tini thangwi horsa rok thujakno saimaya. Tini thangwi khwna phano yang nogo kisa phirok pinai hinwi tongo ang khai. Tamni hinkhe ani o cherai no bo aswk din kwbangma hinkhe 2 din rok hinkhe nok khatang jago. Hinkhe tabuk chwng thanai nogo thangwi nono teisa ang vlog khai pinai. Ang bokhorok sai tongo tamni. Tini ang mwtwi paya ekdom horo bo mane ko chwrai tongma ba uram uram no ma bachao, srap songwi ma bachao, yamon bagwi thui maya, thui maya, mamang mane thuka khe jephuru ang mwtwi lik lik khe thango, jephuru deep sleep wngo aphuru khe ani cherai ani gana o phaphai gota sosa sosa gota hinkhe amoni bagwi thui maya wngo. Hinkhe amo tini phungo bono 5ta, 5:30 somoi rogo hinkhe bini bo ani cherai daily no bini nana bai thang bwla hinkhe aphuru thuka hinkhe 8:30, 8:30 da 8 o'clock jora thuka. Hinkhe thumani aphuru ekdom ang deep sleep o sogwijak to ekdom imang nugwi mwtwi thangjak pura. Hinkhe tei tamo khe ani cherai phaiwi ano sochai kwlang thangjaokha. Hinkhe bokhorok saya diba amtwi khe pura mwtwi o wngya khe sochajak khe bokhorok sao ang khe bachai maya norok bo da amo hai wngjak sabai di. Hinkhe tabuk ang nogo thangwi vlog khaisinai. Bo chini chowmein sokpaikha momo khe kono. Mo gari bai bwsai paisinai ang khe. Chowmein da tabuk. Tokla. Eh? Acha. Tabuk chwng nogo sokpaikha, nogo sokpaiwi ani chwrai nogo phai bo srapsa thuka, hinkhe tabuk hinkhe bo momo chai tongo, eko bini babu chai tongma nugwi sano hinkhe bo charwkha ta. Tabuk khe chwng nogo sokpaikha, nogo sokpaiwi yang. Chai tongo yang khe. Ani views kwrwi hinwi ang babu mwnwi tongo, hinkhe norok ani video no please naiwi subscribe khaidi, subscribe. Daughter, please subscribe my daughter, for my daughter. Please subscribe for my daughter. He is very poor now, condition, no views available. Tabuk khe ang horni mai chasinai. Omo hinkhe next day phungo ani cheraino ama mai tugui tongo. Bo hinkhe haino phone naiwi twtwino mai chao do, hwnkhe ayang ani babu hinkhe bono nai tongo ta. Good morning jotono no, ang tabukno bachadrop, tamo hinkhe horo mwktwrwi maliya kaham khe. 2 ghonta rok se ma thuisina ang tini. Dogano thangwi tongo, tamni hinkhe ang brush rok tuhaijak bwla. Agi kwlangjak bo biyangni thangbaikha. Hinkhe tabuk painani bagwi thangwi tongo dogano. Ang khe o sina goli ganani wngkha o dogano tongnani tongmole aro twi kwrwi. Khe tabuk wngkha ayang tei kisa hachalo thangwi tongo. Ma. Morning walk hai sing tongphio. Morning walk bo himtwi. Ani bo paitwi hai. O aro bo bondo mama. Dogan phaimani dogan bondo mama. Yang bondo, yang bondo mama. O teke jaga sima naisinai. Aswk hachalo himwi phaima se. Dogan si bondo tabuk ang. Darani dogano puri pailangna. Tabuk khe ma tang phano tong phai tongsa. Tabuk khe ang puri pai tlangkha. Ani bachwi phai tongya. Exercise khaikha ramna bagwi. So guys, tabuk hwnkhe puri bai brush manwi paikhe rikha. Babu hwnkhe manliya, babu khe to Sensodyne se puri hwnkhe ba. Bini khe kwrwi sinchimi. Kwtang nang nogo thani. Ang cherai naituk tongkha. So, tabuk khe manwi phaijak ani manwi rok nanani bagwi. Hwnkhe ani room no riya potisno no nini. Bwkhanai twngsa twngsa phuisi bai ang kai kaitham tongmano. Saimangkha, rwna rw sadi. Nokni se. Eko, khwnabai di, guys. Omo no kaisa. Chaklang photo ni se. Omo kaisa proof do. Ang omo nari painai. Occupy khaijak jale. English ma ke ta sanan no. English ma. English ma. Eko botai bin nok phunukna nai. Aro khlai khlai. Photo ni. Chwng tabuk chini mandaini nogo, hinkhe ani manwi bo natwi, hinkhe yango yang sat rwmani kwtal bwla hinkhe nai tongmani ta. Babu naiphaidi hinwi sao hinkhe ba kasai naikhe. Eko phatar tikhe omo hai, hinkhe eko bo chini nok ganani school, Sacred Heart School ta mandaini. Amo bai nangjak no. Guys, tabuk khe chwng ayang para o thanglai tonglaikha, miya phaimani. Hinkhe ko tabuk thangnai nogo. Tei ang ama phai tongo. Yang khe bini dai bai bamjak. Hello ni. Nwng thangya diba? Ih, kwlala bini dai bai bamjagwi tongo bo. Ice cream chai tongo. Tama? Wow. Wow. Tabuk hinkhe yang nogo sokpaikha para o, chwng tongma jaga o. Khe chini o video no paithak jora tikhe nai tongma bagwi no be jotono no hambai.